Cek satu. Cek satu. bawah itu dua kali ya, iya kan? Dua kali kan? Cek. Cek, cek, cek. Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Sonai homa orang tua nami na maposo pakon haganupan hita na beribadah i rumah. Tarpuji ma Tuhanta, boi ope hita berkebaktian mamuji pasangaphon goranni, age pe marhite live streaming. Lang marpangurangi semangatta dohor hubani Tuhanta. Ibadahta sadari on, ai ma Minggu, goran ni Minggu, Septuagesima, marbahasa Simalungun, model B. Hata haporsayaon humbani Apostolikum. Sadari on adong do acara khusus, ai ma acara emeritasi opat sintua hun hurianta on. Janah na melayani holi na marambilan ai ma pandita, na maragenda doding sonai tingting na manggalang, ai ma hanami na emeritasi. Songon na somal, galanganta boi transfer hu rekening huria, atap boi isetor hu gereja on setiap hari Sabtu jam 9 sampe 12 WIB. Dear Bapa Inang, na maposo hita haganup, sihol pungkahonta ma ibadahta, ibere hanami panorang saat teduh. Amin. Sonari mulai hita ma kebaktianta, riap ma hita jongjong. Roh ahu hu Bamu. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Roh ma nasiam hu Bangku, nasiam na loja anjaha na boratan, ase Hupasonang nasiam. Jalo nasiam ma pasanganKu anjaha marguru ma nasiam hu Bangku. Ai na lamlam do Ahu anjaha na toruh maruhur, ase dapotan hasonangan nasiam. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata paridop ni uhur na tarsulur. Puji-pujian ampa hasangapon ma isombahkon hanami hu Bamu. Halani ipasompat Ham ope hanami boi roh hu lobeiMu marhasadaon panorang on. Domma pala manaron Ham bani dosa pakon hajahaton nami. Mangelek ma hanami, sorapkon Ham ma Tonduy-Mu hubennami, ase margogoh hanami pataridahkon idop ni uhur-Mu pakon pasautkon harosuh ni uhur-Mu. Jalo Ham ma hanami marhitei Anak-Mu Jesus Kristus, Tuhan sihopkop hanami. Amen. Hundul ma huria. Mandoding hita bani Haleluya nomor 2 ayat 1 pakon 3. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata pargogoh na so tarimbang. Ham do bona ni haganup pasu-pasu na gokan dear. Ihaporsaya hanami, Naibata, na bayak do Ham anjaha na sirsir manguseihon bagei ni pasu-pasu pardagingon ampa partonduyon hubani jolma. Domma ijalo hanami pasu-pasu-Mu in marhitei horja na nihorjahon ni tangannami. I tongah-tongahnami buei do halak na marhahurangan bani haporluan ni goluh, bani sipanganon, bani pambotoh, na madoyuk anjaha na masombuh, bani hadoyukon pakon hasombuhon in, hotop do lang ipataridahkon hanami goluh hakristenon. Lang sari hanami hubani halak na marhahurangan. Sipata rahanan do iparambur-ambur hanami sinadongannami, marimbang mambere hubani halak na marhahurangan. Ra do homa itutup hanami panonggornami dompak halak na marhahurangan in. Nuan iakui hanami do haganup dousanami in. Halani ai roh do hanami hu lobeimu mansopotkon dousa pakon hahurangannami. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurmu mangidah haganup hahurangannami in. Idop ma uhurmu, sasap Ham ma dousanami. Ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus, Tuhan anjaha Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha porsayai ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Idop ni uhur ni Jahowa na so ra marpunsa, seng marnarotap holong ni ateini. Mulak ratah do ai siap sogod, banggal do habonaranmu. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma huria. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 237 ayat 1 pakon 3. Roh Ham bai Jesus, roh Ham botu, tangar hata ni jalo butu. Na roh do Jesus pagoluhan, asal porsaya. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Anjaha i ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing, parsaoran ni sagala na mapansing i, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Acara khusus Purna Bakti Sintua. Panorang ni ma acara khusus. Jadi sanggah mandoding on, jongjong ma hu lobei nasiam na laho purna bakti. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 460, ayat 1 das hubani ayat 3. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata pargogoh na so tarimbang, tarima kasih ma Bamu, halani na dob ipatalar Ham holong-Mu bani pargoluhan nami. Dihut do hanami parsimada bani malas ni uhur, marhitei na totap do ihasomani ampa iidopi Ham goluh sonai age pangidangion ni sidea das hubani panorang on. Halani pangurupion-Mu, gabe margogoh sidea mangkorjahon horja na madear ampa manaksihon hasintongan-Mu, tarlobih mangimbang sagala na pakahouhon sidea. Marhiteihon ni in do, iranggihon hanami sadari on acara purna bakti hasintuaon hubani juak-juakMu. Porsaya do hanami, haganup hataMu na isuankon Ham hubani sidea, domma isaburhon ampa ipararat sidea mangihutkon rosuh ni uhurMu. Maidop ma Ham Jahowa, balosi Ham ma tonggonami on, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Mandoding hita. Puji hita use Tuhanta marhiteihon ni doding Haleluya nomor 340, ayat 1 pakon ni ayat 3. Nasiam hasoman sahaporsayaon, iparsinta Naibata do ase torsa pargoluhan ni kuriaNi, ibagas na mandalankon pandiloon ampa suruhanNi. Domu hujai, ipabangkit do suruhanNi laho mangkorjahon pakon patorsahon kuria in, bahen hasangapon ampa hamuliaon ni Tuhanta in. Jongjong do nuan hinaholongan ni uhurta on, na domma na saindokah mamberehon dirini mangidangi ampa marhorja i pohon anggur ni Tuhanta. Tontu, domma buei ulih na madear pangkorhon ni horja ni sidea. Ganup hasaksian, usihan ampa pangidangion nasiam patorsa-torsahon haporsayaon ni kuria in ma, janah gabe horja na pamalaskon uhur ni Tuhan simada kuria in. Bani sadari on, Minggu tanggal 31 Januari 2021, mangihutkon paraturan na masa i tongah-tongah ni garejanta GKPS, adongkonon ma pelepasan atap pe purna bakti hasintuaon hubani Bapa Sintua Amlen Saragi, Bapa Sintua Aperman Purba, Bapa Sintua Nehem Munte, pakon Bapa Sintua Riden Sipayung. Secara struktural, domma tongon salosei janah iujungi nasiam pandiloon ampa tanggung jawab pangidangion na ondos hubani nasiam. Tapi secara fungsional, totap do iharosuhkon Tuhanta in, anggo iharinggaskon nasiam mangidangi Tuhan in marhitei kuriaNi. Sai ihasomani idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus ma goluh, keluarga, ampa haganupan horja nasiam. Amen. Sinapondos ma pasahon surat haputusan humbani pimpinan Sinode GKPS. Terima kasih, Pak. Gereja Kristen Protestan Simalungun. Surat penghargaan nomor 039-3-PS-2021. Pimpinan Sinode Gereja Kristen Protestan Simalungun dengan ini menyampaikan penghargaan dan terima kasih yang tulus kepada Sintua Amlen Saragih. Tempat dan tanggal lahir Dolok Huluan, 10 Oktober 1954. Atas pengabdian, pelayanan, sumbangan moral dan materi, serta kerja sama selama ini, terutama dalam tugas dan tanggung jawab pelayanan saudara sebagai Sintua di GKPS Jemaat Khusus Cijantung, Resort Cikoko, masa bakti tahun 1987 sampai dengan 31 Januari 2021. Kiranya anugerah Tuhan Yesus Kristus menyertai dan memberkati saudara dalam segala aktivitas yang sesuai dengan kehendak-Nya demi kemuliaan Tuhan. Anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in, ai ibotoh nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Pematang Siantar, 31 Januari 2021, Pimpinan Sinode GKPS, Pendeta Dr. Dedi Fajar Purba Ephorus, ditandatangani Pendeta Dr. Paul Ulrich Munthe, Sekretaris Jenderal, ditandatangani. Gereja Kristen Protestan Simalungun, surat penghargaan nomor 040-3-PS-2021. Pimpinan Sinode Gereja Kristen Protestan Simalungun dengan ini menyampaikan penghargaan dan terima kasih yang tulus kepada Sintua Aperman Purba. Tempat dan tanggal lahir Haranggaol, 10 April 1955. Atas pengabdian, pelayanan, sumbangan moral dan material serta kerja sama selama ini, terutama dalam tugas dan tanggung jawab pelayanan saudara sebagai Sintua di GKPS Jemaat Khusus Cijantung, Resort Cikoko, masa bakti tahun 2000 sampai 31 Januari 2021. Kiranya anugerah Tuhan Yesus Kristus menyertai dan memberkati saudara dalam segala aktivitas yang sesuai dengan kehendak-Nya demi kemuliaan Tuhan. Anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in, ai ibotoh nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Pematang Siantar, 31 Januari 2021. Pendeta Dr. Dedi Fajar Purba Ephorus, ditandatangani Pendeta Dr. Paul Ulrich Munthe, Sekretaris Jenderal, ditandatangani. Gereja Kristen Protestan Simalungun, surat penghargaan nomor 041-3-S-2021. Pimpinan Sinode Gereja Kristen Protestan Simalungun dengan ini menyampaikan penghargaan dan terima kasih yang tulus kepada Sintua Nehem Munthe. Tempat dan tanggal lahir Medan, 23 November 1955. Atas pengabdian, pelayanan, sumbangan moral dan material, serta kerja sama selama ini, terutama dalam tugas dan tanggung jawab pelayanan saudara sebagai Sintua di GKPS, Jemaat Khusus Cijantung, Resort Cikoko, masa bakti tahun 1987 sampai dengan 31 Januari 2021. Kiranya anugerah Tuhan Yesus Kristus menyertai dan memberkati saudara dalam segala aktivitas yang sesuai dengan kehendak-Nya demi kemuliaan Tuhan. Anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in, ai ibotoh nasiam, sedo na so ia halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Pamatang Siantar, 31 Januari 2021, Pimpinan Sinode GKPS, Pendeta Dr. Dedi Fajar Purba, Ephorus, ditandatangani Pendeta Dr. Paul Munte, Sekretaris Jenderal, ditandatangani. Ya, na parpudi tene. Gereja Kristen Protestan Simalungun, surat penghargaan nomor 042/3 PS 2021. Pimpinan Sinode Gereja Kristen Protestan Simalungun GKPS dengan ini menyampaikan penghargaan dan terima kasih yang tulus kepada Sintua Riden Sipayung. Tempat dan tanggal lahir Pematang Siantar, 26 Januari 1956. Atas pengabdian, pelayanan, sumbangan moral dan material, serta kerja sama selama ini, terutama dalam tugas dan tanggung jawab pelayanan saudara sebagai sintua di GKPS Jemaat Khusus Cijantung Resort Cikoko, masa bakti tahun 1988 sampai 31 Januari 2021. Kiranya anugerah Tuhan Yesus Kristus menyertai dan memberkati saudara dalam segala aktivitas yang sesuai dengan kehendak-Nya demi kemuliaan Tuhan. Anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in, ai ibotoh nasiam, sedo na so ia halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Pematang Siantar, 31 Januari 2021. Pimpinan Sinode GKPS, Pendeta Dr. Dedi Fajar Purba, Ephorus, ditandatangani Pendeta Dr. Paul Munte, Sekretaris Jenderal, ditandatangani. Jadi sonai ma ibasa hanami, sinatahun kantor pusat humbani Pimpinan Sinode. Boskon ma musik. Nasiam. Nasiam anggota huria nami, sonari ibasahon sekretaris jemaat ma surat penghargaan pakon pardalanan pangidangion ni sintua na purna bakti sadari on. Pardalanan pangidangion Bapa Sintua Amlen Saragih, S.Pd. Tempat tanggal lahir Dolok Huluan, 10 Oktober 1954. Tempat tanggal tardidi HKBPS Dolok Huluan, 19 Desember 1954. tempat tanggal sidi, GKPS Dolog Huluan, 26 Agustus 1973. Marhajabuan pakon Inang Tarigan Rosmalina Purba Tambak. Tahun dan tempat diangkat sebagai syamas, 10 Februari 1985 i GKPS Cililitan, Jakarta. Tahun dan tempat tanggal diangkat sebagai sintua, 26 April 1987 i GKPS Lubang Buaya, Jakarta. Tahun dan tempat ditahbiskan sebagai sintua, 12 November 1989 i GKPS Lubang Buaya, Jakarta. Pelayanan. Tahun 1986 sampai tanggal 29 Desember 1991, ai ma sebagai sekretaris jemaat GKPS Lubang Buaya. November 1991 das hubani tahun 2000 sebagai ketua majelis GKPS Cijantung. Tahun 2000 sampai tahun 2005 sebagai wakil ketua majelis jemaat di GKPS Cijantung. Tahun 2005 das hubani 2010 sebagai wakil ketua pengurus seksi sekolah minggu GKPS Resort Cikoko. Tahun 2005 das hubani tahun 2020, ai ma pembimbing seksi sekolah minggu i GKPS Cijantung. Tahun 1997 das hubani 2016, pengajar parguru sidi i GKPS Jemaat Cijantung. Pengelola buletin AB GKPS tahun 2002 das hubani 2017. Tahun 2015 das hubani tahun 2020, anggota kelompok doa GKPS Cijantung. Ketua Tumpuan Lansia GKPS Cijantung humbani tahun 2018 das hubani sonari 2021. Bani panitia kegiatan gerejawi, panitia perayaan-perayaan gerejawi sebagai koordinator kebaktian. Bapa on sering do homa ikut pembinaan, aktif do ibagas sermon, aktif do homa bani partonggoan rumah tangga, aktif do homa sebagai anggota seksi bapa i GKPS Cijantung. Bapa on sebagai pengajar agama Kristen siswa SMP Negeri 26 Jakarta tahun 2005 das hubani 2011. Bani tahun 2012 das hubani 2014, ai ma salah sada anggota pembina siswa beragama Kristen i SMP Negeri 198 Jakarta. Ai ma pardalanan pangidangion sintuanta Sintua Amlen Saragih, S.Pd. Pardalanan pangidangion Bapa Sintua Aperman Purba. Tempat tanggal lahir Haranggaol, 10 April 1955. Ibaptis i GKPS Haranggaol. Sidi i GKPS Haranggaol. Marhajabuan pakon Inang Rosmida Agnes Pandiangan. Diangkat sebagai syamas na parlobei, ai ma bani tahun 1995 das hubani 2000 i GKPS Cijantung. iangkat sebagai syamas na paduahon, ai ma tahun 2000 das hubani 2005 i GKPS Cijantung. Iangkat jadi sintua tanggal 30 April tahun 2000. Itahbiskon sebagai sintua tanggal 13 Agustus 2006. Pelayanan. Tahun 1995 das hubani tahun 2000, iangkat sebagai sekretaris seksi sekolah minggu. Tahun 2000 das hubani tahun 2005 sebagai wakil ketua seksi sekolah minggu. Tahun 2002 pindah tugas do bapa on hu Sulawesi. Mulak ma use tahun 2005 hu Jakarta Bogor. Tahun 2005 das hubani 2010 sebagai ketua seksi sekolah minggu. Agustus tahun 2008 pindah tugas use hu Jambi. Tahun 2011 mulak use hu Jakarta Bogor. 2012 das hubani 2015 sebagai ketua Badan Diakoni Sosial. Tahun 2015 das hubani 2018 sebagai ketua Badan Diakonia Sosial. 2012 das hubani 2018 ai ma sebagai sekretaris tim doa. Ai ma pardalanan pangidangion Bapa Sintua Aperman Purba. Pardalanan pangidangion bani Bapa Sintua Nehen Munte. Tempat tanggal lahir Pangambatan, 23 November 1955. Ibaptis i GKPS Pangambatan tanggal 21 September 1958. Sidi i GKPS Pangambatan tanggal 12 Juni 1977. Marhajabuan pakon Inang Rajiani boru Silalahi. Pelayanan. Iangkat sebagai syamas na parlobei 1990 das hubani 1995 i GKPS Cijantung. Iangkat sebagai sintua bani tanggal 23 April 1995 i GKPS Cijantung. Itahbiskon sebagai sintua tanggal 23 Agustus 1998 i GKPS Cijantung. Bani tahun 1990 das hubani 1995 ai ma anggota panitia pembangunan, 1995 das hubani tahun 2000 sebagai pembimbing seksi pemuda. 1995 das hubani tahun 2000 anggota panitia pembangunan. Tahun 2000 das hubani 2005 sebagai pembimbing seksi bapa. Tahun 2005 das hubani 2010 ketua sektor sada. 2006 das hubani 2009 ketua serikat diakonia. 2010 das hubani 2015 sebagai ketua sektor sada. 2015 das hubani 2020 sebagai wakil pengantar jemaat. Ai ma pardalanan pangidangion hubani Bapa Sintua Nehen Munte. Pardalanan pangidangion Bapa Sintua Riden Sipayung, SH. Tempat tanggal lahir Marihat Raya, 26 Januari 1956. Tardidi i GKPS Raya Huluan tanggal 25 Mei 1968. Sidi i GKPS Raya Huluan tanggal 5 November 1972. Marhajabuan pakon Inang Sintua Elpina boru Purba. Layanan. Iangkat jadi syamas i GKPS Lubang Buaya tanggal 15 Maret 1987. Iangkat jadi sintua i GKPS Lubang Buaya tanggal 9 Oktober 1988. Itahbiskon jadi sintua i GKPS Cijantung tahun 1998. Tahun 1988 das hubani 1991, ai ma sebagai bendahara jemaat i GKPS Lubang Buaya. Tahun 1989 das hubani 1991 sebagai bendahara Serikat Warga Simalungun Cijantung, na sebagai cikal bakal berdirini GKPS Cijantung. Tahun 1991 das hubani 1995 sebagai wakil pengantar jemaat GKPS Cijantung. Tahun 1996 das hubani 2000 sebagai wakil pengantar jemaat GKPS Cijantung. Tahun 1999 sebagai wakil ketua panitia peresmian GKPS Cijantung. Tahun 2002, bendahara panitia Patibal Batu Onjolan GKPS Cijantung. Tahun 2000 das hubani tahun 2005, ketua sarana dan prasarana. Tahun 2000 das hubani 2005, pembimbing seksi wanita GKPS Cijantung. Tahun 2005 sebagai panitia Pesta Olop-olop Resort Cikoko. Tahun 2006 das hubani 2009, wakil ketua Serikat Diakonia Sosial. Tahun 2005 das hubani 2010, pembimbing seksi bapa. Anggota tim penyusun buku sejarah GKPS Jemaat Cijantung bani tahun 2000 das hubani 2015. Bani tahun 2010 das hubani 2015 sebagai ketua sarana dan prasarana. Tahun 2010 das hubani 2013, pembimbing seksi pemuda. Tahun 2011 sebagai ketua pesta dana ulang tahun ke-20 GKPS Cijantung. Tahun 2014, ketua panitia peresmian jemaat khusus GKPS Cijantung. Bani tahun 2015 das hubani 2020, pengantar jemaat GKPS Jemaat Khusus Cijantung. Ai ma pardalanan pangidangion Bapa Sintua Riden Sipayung, S.H. Terima kasih ma. Terima kasih. Selamat ma hubani nasiam na dob purna bakti bani sadari on. Sonari dompakkon nasiam ma hubani hurianta. Terima kasih. Tarima kasih pakon puji-pujian ma hubani Tuhanta, na dob mambere opat halak majelis na mambere uhur, pikiran, tenaga, pakon materi hubani kuria GKPS Cijantung. Domma itangar hita riap pardalanan pangidangion sintua na purna bakti sadari on, na benar-benar tulus dan ibagas malas ni uhur. Selama hurang lobih 30 tahun, mulai humbani parjongjong ni kuria GKPS Cijantung, tetap setia das hubani sadari on. Hubani nasiam orang tua nami, sintua nami na purna bakti, lang tarbalas huria GKPS Cijantung on aha na domma ibahen nasiam. Pitah tonggo na boi padas hanami hubani Tuhanta, ase sehat tong nasiam bani na mandalani masa tua nasiam, ase tong boi mambere podah hubani hanami majelis, sonai homa hubani anggota kuria GKPS Cijantung. Ai pe halani malas ni uhur kuria GKPS Cijantung hubani pangidangion nasiam, sihol do kuria on padaskon malas ni uhur hubani nasiam marhite mambere ulos pakon cincin emas. Anggo adong na lepak, anggo adong na hurang, pambahen nami majelis, pambahen nami PHMJ, pambahen ni kuria GKPS Cijantung, hanami mewakili haganup anggota ni huria mangindo maaf hubani nasiam. Paima iondoskon hanami malas ni uhur ni anggota huria on hubani nasiam, ipadas hanami umpasa Simalungun. Idurung ma haporas i topi ni Dano Toba. Sai andohar ma nasiam na opat horas-horas, ihasomani Tuhan Naibata. Boras ni Purbatua iboan hu Tiga Balata. Horas janah sehat ma nasiam bani masa tua, itumpaki Tuhan Naibatanta. Habang ma anduhur, sogop bani ranting ni hayu jati, sai bere nasiam ma hu GKPS Cijantung uhur, age pe mulai sonari on domma purna bakti. Ai ma sahap humbani hanami, mewakili majelis pakon PHMJ. Sonari jalo nasiam ma malas ni uhur ni hurianta. Sonari na bere ma panorang hubani nasiam na mewakili pengurus seksi, ai ma seksi bapa pakon seksi inang. Sonai homa na mewakili majelis, na mewakili sintua, sonai homa na mewakili syamas. Hu lobei ma nasiam. Tes. Shalom. Syukur kepada Tuhan. Saya mewakili seksi Bapak, GKPS Cijantung, mengucapkan selamat kepada sintua nami yang sudah purna bakti. Terima kasih atas bakti dan kesetiaannya selama ini melayani Tuhan. Semoga Tuhan Yesuslah yang memberikan upah terbesar kepada sintua nami. Semoga semakin sehat ke depannya, panjang umur, dan bahagia bersama keluarga. Tetaplah melayani Tuhan, walaupun secara struktural tidak lagi, tapi secara fungsi tetaplah melayani Tuhan. Itulah harapan kami seksi Bapak. Terima kasih. Marulak-ulak tongon hita mangkatahon tarima kasih hubani Tuhan Naibata, na mambere panorang banta ibagas sadari on, boi hita mandihuti ibadah pakon acara purna bakti hubani nasiam opat sintua hun kuriata on. Hanami humbani seksi wanita na adong i kuria on, mangkatahon tarima kasih hubani nasiam orang tua nami, na dob melayani i kuria on. Nongkan ihatahon lebih kurang 30 tahun. Humbani guru sekolah minggu, pembimbing sekolah minggu, pengurus sekolah minggu, bani sintua, bani pembimbing wanita. Tarpuji ma goran ni Tuhan bani pelayanan nasiam. Halani malas tumang tene uhur. Layur bani peraturan ni kuriata GKPS, boi nasiam manjalo purna bakti. Genap ma pelayanan ai. Sai andohar ma tene sehat-sehat nasiam paihut-ihutkonon nami i kuria on. Janah tonggohon nasiam homa hanami, inang na adong i kuria on, ase boi mencontoh nasiam aha pelayanan na ihorjahon nasiam selama melayani i kuria on. Janah pangindoan nami, ulang lupa nasiam paingatkon hanami, ase boi homa hanami melayani sesuai bani kemampuan nami masing-masing inang na adong i kuria on. Jadi selamat ma bani nasiam, age pe ihatahon purna bakti tetap do tene pelayanan ai, berbeda-beda carani. Harap do uhur nami, tetap do bimbingan nasiam ipangindohon hanami tarlobih bani seksi wanita na adong i kuria on. Sonai ma hubani nasiam pe inang, na mendampingi Bapa, sukses pelayanan ni Bapa, ai pe dukungan ni inang do ai. Jadi halani dear ipaborhat inang, dear iparhatihon inang, dear pelayanan ni Bapa. Jadi sonai ma, tarima kasih ma bani pelayanan nasiam selama ni on. Selamat bani nasiam, sehat-sehat tene. Sayur matua paihut-ihutkonon nami haganup pagori ni kuria na adong i GKPS Cijantung. Sonai ma, tarima kasih ma ihatahon hita, tarpuji ma Tuhanta. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Na parlobei tarima kasih hubani Tuhan na mambere parhorason hubanta ganup. Tarima kasih ma bani pendeta nami, sehat-sehat nasiam. Dob ai hanami jongjong ijon na mewakili sintua, baik pe na hadir ijon, sonai homa age hasoman nasiam na lagi i rumah. Jadi hanami marsahap, selamat ma hubani nasiam hasoman nami sintua nasiam na opat. Ya, selamat ma hubani nasiam sintua na opat, na dob mandalani horja hasintuaon na sain dokah, humbani mulai iangkat jadi syamas, das hubani sadari on tanggal 31 Januari 2021, pardalanan na daoh tumang. Jadi anggo hanami mangkatahon hubani nasiam, sai andohar ma ipasu-pasu Tuhan nasiam, ipargogohi bani ari-ari ni goluh. Nongkan ai jenges iampeihon PHMJ nongkan ai ulos pakon ni adong homa ibaen hubani nasiam emas 24 karat. Anggo huidah on memang sada malas ni uhur do on humbani peraturan GKPS. Malas ma daging nasiam mandalani ari-ari ni goluh on ibagas hatuaon on. Anjaha ibere homa nongkan ai, artini ai hukira lang hubotoh, tak na palobei-lobeihon ahu ai, emas 24 karat. Ase ulang berobah hata ni Tuhan na dob longkot bani nasiam, na dob ipadas hubani anggota jemaat in, sai tongtong ma murni, ulang berobah. Ai ma anggo hukira, lang hubotoh pandeta holi ilanjutkon do ai. Tarima kasih ma hubani Tuhan. Ai bahat do hasomanta lang boi songon nasiam das ujung ni horja bani peraturan GKPS, tapi secara haporsayaon yakin do hanami nasiam sampai akhir hayat hita on na dob manjalo hata ni Tuhan tetap do margogoh nasiam. Anjaha hubani hita anggota jemaat homa tonggohon hita sidea, sidea na dob marloja-loja sadokah on, ase tongtong ma sidea margogoh ibani hari tua ni sidea. Tonggohon hita ase horas sidea. Anjaha nasiam pe homa selaku senior nami, maningon tonggohon nasiam do homa anggota jemaatta on, hita on haganup, tarlobih ma situasi on. Ia anggo das nongkan i gereja on, o Tuhan, tarima kasih ni uhur ningku, paduahalion ma hu gereja tahun on, tahun on ma tokkon humbani bulan 3. Sai andohar ma tonggoh hita ase hunjon hu atas on mulak bayangan bani pikiranta, sonaha hita anggo mangkawah hita hu bangku on, penuh hape on pas songon aha do nini, jagul, lang hubotoh sintuam de do padas ma botahai, alo, jagul aha do, ranggo-ranggo uge sintua. Sai andohar ma parroh ni aha on, vaksin on, tongon-tongon Ibere Tuhan kesehatan hubanta ase mulak hita soh sapari. Lang pitah au hukira mangahapkon lungun ni hasadaonta on. Lang boi marsalam, hata dassa marsihataan, bohi marsinonoan, anggo marsalam lang boi. Jadi ai ma tonggonta bai Tuhan, ase tongtong margogoh hita, tongtong ibere Tuhan homa kesehatan hubanta, tarlobih hita na marjemaat i GKPS on, khususni i Jantung on. Tarpuji ma Tuhan, marsangap ma Tuhan, sonai homa age nasiam khususni na opat keluarga, sai pargogohi Tuhan ma nasiam mandalani ari-ari goluh on, janah ulang lupa homa nasiam tongtong mambere support pikiran nasiam, tarlobih hubani na lebih muda dope, sonai homa age hubani pimpinan majelista. Jadi ai ma pondok hupada sahap, tarima kasih bani Tuhan, tarima kasih ma hubani nasiam, sonai hubani pendeta nami. Salom ma hubanta ganupan. Maruak ulak tongtong hita mangkatahon tarima kasih hubani Tuhan Naibata, na mambere hajorgiton hubanta das hubani panorang on, boi hita pajumpah ijon ibagas na sehat-sehat, age pe lang boi haganupan kuriata roh hu parmingguan on, rup hita marminggu mamuji pakon pasangapkon goran ni Tuhan. Jadi porsaya do hita bahwa haganup anggota jemaat Cijantung boi do mandihuti kebaktianta ibagas panorang on hun rumah ni bei. Hanami na mewakili humbani syamas hubani nasiam, orang tua nami, puji Tuhan, tarima kasih, boi ma hape janah domma saut sadari on mardalan in ma acara purna bakti hubani nasiam. Selamat ma ihatahon hanami hubani nasiam, bani pangidangion nasiam sadokah on, mulai hun kuria na legan das hubani kuriata on Cijantung, sonin ma buei ni pangidangion nasiam selama 30 tahun. Tarima kasih hubani Tuhan, halani na tongtong nasiam setia mandalankon horja pangidangion i pohon anggur ni Tuhan. Sai sehat-sehat ma nasiam, tonggohon nasiam homa hanami, niombah nasiam, terlobih ma hanami na poso ope humbani pangidangion nami, ase boi hanami mangihutkon songon pangidangion nasiam, janah ase dong tong na laho mamodah-modahi hanami, na laho pasingatkon hanami, na laho mandalankon pangidangion nami homa i kuriata on. Malas uhur age pe domma emeritus atau purna bakti nasiam ibagas piga-piga bulan on hita marsermon, hita marrapat. Puji Tuhan, ibere nasiam do tong panorang nasiam mandihuti haganup kegiatan na dong i kuriata on. Tarima kasih ma, andohar lambin roh sehat ma nasiam, age sonai hubani nasiam inang pe, tarima kasih, lambin sehat ni ma homa nasiam, tongtong nasiam setia mendampingi bapa i rumah. Jadi sonai ma hata na boi padas, hanami mewakili humbani syamas, tarima kasih ma. Ya, tarima kasih hubani nasiam na mewakili seksi, sonai homa na mewakili sintua pakon syamas. Sonari panorang ni ma hubani nasiam na manjalo purna bakti mamodahi hanami majelis sonai pakon kuria GKPS Cijantung. Terima kasih, Pak. Horas, syalom ma hubanta haganup. Parlobei ma hatahononta tarima kasih bani Tuhan Naibata, ipasompat idop ni uhurni, boi terlaksana acara emeritasi sadari on. Tarima kasih ma hubani nasiam PHMJ nami, pandita nami, pimpinan Sinode GKPS, pakon ganup anggota jemaat GKPS khusus Cijantung, na adong sonari roh hu gareja on, pakon ni nasiam na i rumah. Sonai homa age haganup na mandihuti acara on, na ibotoh hanami tangkas live do acaranta on. Au Sintua Amlen Saragih pakon ni Inang Sinrumah, Tarigan Rosmalina Purba Tambak, padaskon malas ni uhur nami hu tongah-tongahta haganup. Sadari on Minggu 31 Januari 2021, saut manjalo seremoni emeritasi hanami. Sasintongni domma terhitung mulai Oktober 2019 nian, tapi halani adong kendala baru sadari on ipadas. Hupadas otik kesaksian nami, ipake Tuhan hape hanami bani pelayanan secara luar biasa. Huhatahon secara luar biasa, ai ma pataridahkon kuasa ni Tuhan do na marhorja atas hanami. Ai ise ma hanami? Hape ibahen do biji matani, ipauli-uli, ipargogohi, gabe harga, gabe tahan, gabe sihiraon. Ai siapasan do nian, na marsik-marsik do, na lang margolle, na marhahurangan do. Hape sungkupan do ibahen Tuhan. Sungkup do idop ni uhurni ijalo hanami. Haleluya ma, janah tarpuji ma Tuhanta pasal ai. Panggilan pakon suruhan gereja humbani Tuhan na laho sidalankonon, ipangindo Tuhan in do ase sabois gogoh pakon marbois pingkiran. Sai sonai ma iarapkon homa oleh jemaat. Hape na sain otik do hansa tarparidah hanami. Sadokah mulai iangkat au manjadi syamas tahun 1985, sintua 2000 das hubani seremoni emeritus sadari on 2019, sonai das tarbahen, bahatan na hurang do. Hu lobeian on pe sai iarapkon do songon na isobut nongkan piga-piga na padaskon hata, sonai homa age peraturan ni GKPS, iarapkon dope ase marhorja homa bagas pelayanan. Jadi marhite on ipangindo hanami ase tongtong tonggohon nasiam hanami ase boi mardalan tugas pakon ni niarapkon. Jadi hubani nasiam secara khusus hasoman nami na sanggah aktif dope. Salin nari tarima kasih. Sonai homa age haganupan pelayan-pelayan na sadari on, multimedia, sonai age siangkat kursi nongkan ai. Hupadas ma lobei umpasa sonon. Hodong na helpat ma ulang iparrimbaskon. Anggo ningon irimbaskon do, dear ma ibarbari. Anggo adong na lepak, ulang ma iparimbagaskon, anggo sai parimbagaskon do, dear ma ipadear-dear. Na paduahon, adong radean i juma nami, iboan hu luhutan mararsam, baen paranian ma in, seng tading sabion ibatangi. Anggo dong na madear humbannami nini uhur nasiam, bahen sangap ni Tuhan in ma in, seng pujion bannami. Na patoluhon, halani jaman modern do on, na goran ma lobei sada hotel. Hotel Sheraton, parsaranan, topet i Jakarta, lang daoh hun Tambora. Sipartahankonon do ora et labora, marhorja janah martonggo. Martonggo hubani Tuhan Jesus, simada horja, ase pargogohi. Parpudini, ai prinsip lilin do roh etekni. Ia diri roh etekni ma, Tuhan in ma roh sangapni, roh banggalni. Amen. Santabi ma, anggo dong na hurang lobih pangabak nami sadari on parsahap na hurang lobih, mangindo maaf ma hanami, ai ma das ni hata nami, tarima kasih ma. Horas ma banta haganup. Shalom, horas ma hubanta haganupan. Puji Tuhan, boi do mardalan bage sadari on, ai ma horas emeritus hubannami opat sintua. Dob itangar hanami nangkin masa pelayanan na ibasahon sekretaris. Anggo isungkun hanami ma huahap hanami simalasan uhurna, haluhur nami, ibandingkon hubani hasoman nami na tolu. Mase songon ai, na parlobei purna bakti bersamaan dengan tiga sintua mantan pimpinan majelis, asa ada kebanggaan do ai homa hubannami. Na paduahon, dob itangar hanami masa pelayanan ai, hanami ma sipondokan masa pelayanan mulai tahun 95 tene. Samping ni ai homa dalam masa pelayanan, ya, songon na itangar hita, hanami maritugas negara, hu luar pulau do dua hali, luar kota sahali. Tapi hassi pe sonai, idah hanami penghargaan hubannami sarupa do dohot pakon hasoman nami. Lang ibedahon, tontu malas tumang uhur nami. Pada kesempatan on, ya, martarima kasih do hanami hubani pimpinan pusat GKPS, sonai age PHMJ na ijon on. Jadi hubani nasiam huria, majelis sama sintua. Tarima kasih ma bani pergaulanta selama on. Paling do, pasti do adong na hurang nami bani pelayanan, sonai age huria. Jadi hanami minta maaf Jadi selamat melayani ma hubani nasiam sama sintua. Andohar hurianta GKPS Cijantung makin bertumbuh bani peningkatan pelayanan nasiam. Jadi pondok do hanami marsahap, ai ma sahap nami, kurang lebih parsahap nami, pangabak nami selama on, hanami minta maaf. Terima kasih. Horas ma banta ganupan. Jadi hanami age pe lang ijon inang nami, ulang sungkun-sungkun uhur nasiam. Na borngin dope boru nami Sibanggalan lang mulak, alani adong tugas. Aturna na borngin jam 10, hape ma nggak bisa selesai ni. Aha ma nini inang nami, pala dihut ni, lang pala, lang pala mahua, awa ese sonai dessa, lang tor songon na formal hua tuang, biasa-biasa sajalah. Jadi hanami mangkatahon terima kasih bani nasiam, terlebih pandita nami, terlebih hita ganupan na dong ijon. Mungkin atap pangabak nami, atap na dia pe ai, bahat do mungkin kekurangan. Na porlu memang ia, ulang adong prinsipta, anggo songon HKBP 90 nini, tapi anggo hanami lang sonai. Hita, mari kita sama-sama. Hu lobian ni ari on hita berbuat. Au adong do sada malas ni uhurhu, sadokah melayani. Jadi on lang ijon, on puji Tuhan ya. Ipatudu Tuhan tahun 1903 ma adong gereja nami, ai ma parlobei i Pangambatan. Sampe on sada ai do sahalak gereja. Lang atap Betel atap dia, GKPS do. Hape huta nami ningku lobei mar 300 KK anggota GKPS. Tapi lang adong untuk resort ningku ma. Marulak-ulak, martukar pikiran, terjadi ma tanggal 9 November na salpu. 9 November na salpu menjadi resort bona Sipitu Huta. Alani ijai Sipitu Huta 1 pakon Sipitu Huta 2. Ibaen ma bona, alani ijai do parlobei adong gereja. Malas ni uhurhu sada homa. Mase au na matua au ipasungkal-sungkalhon ni uhurhu ma. Padahal au boi hatahonon, ulang salah, tahun 69 ma i Jakarta on. Hape hubaen do na riahai, 50 tahun ma au i Jakarta, riap do hanami pakon keluarga mangan. 50 tahun. Jadi ni uhur nami sebagai pelayanan, ya memang anggo hanami na bodo on, ya i Cililitan do lobei marminggu. Honsi ai pamekaran, ibaen hu Cipayung. Iangkat ma hanami sama tahun 90 Cipayung. Honsi ai adong homa hujon, mari hujon homa, marhujon-hujon ma. Ni uhur nami, tarlobih hubani hita ganupan, age nasiam naposo, ya, anggo ulang adong hita madear unang marloja-loja, tarlobih nasiam naposo-poso nari on, hubannami na matua on. Alo, anggo itegor nasiam pe hanami, ya syukur. Lang hape itegor nasiam hanami, syukur. Ai sabas hita na manggoluh on. Anggo lang, yo, ala sonai sombong ma ni, ala pipir, lang pala sonai. Itagor nasiam hanami syukur, lang itagor hape syukur. Adong waktu nami managor nasiam, itagor hanami nasiam. Ai biasa, ase boi hita dear bani na margereja on. Jadi ni uhur nami mungkin pelayanan tak dia atap na parsahap sudah pasti ada. Tapi hanami hubani nasiam terlebih age anggota jemaat na i rumah, hanami mangindo maaf. Jadi anggo boi nian namin marsitonggo-tonggonan ma hita. Tonggohon nasiam sehat homa naposo-poso on, tonggo hanami homa ganupan hita jamaatta, age hanami na pensiun pe, tonggohon nasiam homa ase sehat-sehat. Nai ma ni uhur nami, tarima kasih ma. Hubani nasiam hasoman sahuria, salom ma hubanta ganupan. Tarima kasih, puji Tuhan ma, aha na dob irencanahon huria on, domu hubani horja malas ni uhur bani acara purna bakti ni hanami piga-piga halak sintua. Tarima kasih ma hubani nasiam pandita nami. Kirim salam ma homa bani ketua sinode i Siantar. Domma ijalo hanami sinata ai. Ya. Tarima kasih bani nasiam PHMJ na torus sirsir manogu-nogu pauli-ulihon huria on, age pe bani situasi suasana na sangat mamberatkon hubani pelayanan nasiam. Malas uhur nami bani horjanta sadari on. Aha ma na sihol sipadason tongah-tongahta? Anggo au secara pribadi, malas tumang uhurhu ipake Tuhan au gabe parhorja ni huria. Gati do age bagas tonggongku hupadas. Diatei tupa ma Tuhan, ipake Ham hape au. Anggo lang, lang binoto be sonaha pardalanan ni goluh on. Ai ma sada malas ni uhurhu manjalohon pakon mangkorjahon satuk ni gogohku na sain dokahni. Jadi pangarapan bani hasoman sahuria, age na i jabu, andohar ma lambin tambah pangarusionta pasal sonaha holong ni Tuhan mangkopkop hita haganupan. Halani ganjang do umpasa on, jenges do ipadas marhitei umpasa. Hatani sonon. On untuk hasoman sahuria. Ari Minggu, ari parsaranan. Hasoman sahuria mardalan sai marodor. Marhasoman Jesus, sai jumpah ma hasonangan. Na unduk maruhur, seng ham tarbador. Ari 31 bulan 1, ari na majenges. Saringgas be ma, ulang be ham renges. Unduk ham marhira tonah ni Jesus. Bohalmu magira manjalo partobus. On hubani majelis, hubani sintua pakon samas. Nasiam anggingku samas pakon sintua nami, satahun bolon irompa logou milas ni ari. Mambahen ham sundat ris mangidangi. Ulang ham gobir, Tonduy ni Kristus mangarbahi. Majelis ni huria marsitohu horinni. Ari parudan, age golap ni ari. Lang pala manjua, apalagi maronti. Layur ham marhorja, panorangni manjalo emeritasi. On untuk PHMJ. PHMJ Jemaat Khusus Sijantung. Mallugas solu i Haranggaol udan paris-paris. Tuk gogoh ni Jesus mangurupi ase tardungdung. Asal ringgas, sahata, sauhur, ulang ham manringis. Na parpudi. Juma tombak sihala panuanan ni salak. Dengke haporas hun Tigaras. Marsantabi mangindo maap bani hata na lepak. Marhasoman Jesus, sai dirgas, janah horas-horas. Terima kasih ma di itu, Pak. Persembahan pujian na parlobei ai ma keluarga Sintua Ridin Sipayung, na paduahon persembahan pujian humbani Inang Nyonya Aris boru Sinaga. Waktu dipersilakan. Shalom. Lagu ini kami persembahkan untuk opung kami yang mau emeritus, Opung Sintua R. Sipayung, dan tiga opung lainnya. Bila Kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Bila Kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu. Ku percaya kuasamu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Sebelum warta jemaat, mandoding hita hubani Haleluya nomor 299, ayat 1 pakon 3. Shalom. Horas ma banta ganupan. Ia sadari on basahon hanami ma tingting na masa pakon na sihol pamasaon i hurianta ibagas saminggu on. Tarima kasih ma bani Tuhan, domma tarlaksana emeritus hubani opat halak sintua na dong i hurianta sadari on. Anjaha mardalan do dear haganupan sesuai hubani rencananta, tarlobih hubani rencana ni Tuhan. Na paduahon, tim multimedia. Hubani anggota kuria na sihol bergabung melayani bani tim multimedia, bidang IT, media sosial, website, pakon multimedia. Dear ase hubungi koordinator multimedia Samas Joron Marlon Sumbayak. Jadi hubanta ganupan, terlebih na dong i rumah pe, ase papatugah hubani niombah ni be, ase boi homa dear kebaktianta ibagas tiap minggu. Rapat majelis. Bani tanggal 7 Februari 2021, sihol adongkonon do rapat majelis strip parhorja na ipungkah setelah acara pangapohon melalui virtual Zoom untuk laporan pertanggungjawaban program kerja pakon keuangan tahun 2020. Ase hubani haganup seksi, badan, tumpuan pakon sektor, ase iserahkon ma bani laporan ni hubani pimpinan majelis PHMJ. Seksi Bapa Resort Cikoko. Sihol iadongkonon do kegiatan bona tahun seksi Bapa Resort, seksi Bapa Resort Cikoko bani tanggal 12 Februari 2021. Ipungkah jam 14 WIB melalui Zoom. Domu hujai, iontang do haganup bapa i kuria on ase mandihuti acara ai. Susu kara tahun 2021. Telah tersedia susu kara pakon kalender tahun 2021. Bani majelis pakon anggota jemaat boi mambuat i ruang pastoral pada hari Minggu setelah ibadah ke Minggu, atap ihubungi Sintua Barmen Damanik. Nai ma ni uhur nami lapor, tingting na masa pakon na sihol pamasaon. Ose anggo laporan keuangan adong be do i PDF ni hita haganupan parhorja, terlebih homa atap pengurus sektor pe, ase ikembangkon hubani ganup jemaat. Terima kasih ma, sonai ma tingting na masa pakon na sihol simasaon. Terima kasih ma. Persembahan pujian, Ku Bersyukur. Tes. Ku berdoa sebab-Mu, Tuhan, membayar ambilan na ibobankon ni Pendeta Alex Sitopu. Marhitei doding Haleluya nomor 138 ayat 1 tambah 3. Dame ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Horas ma hubanta. Nasiam na i rumah, kuria na hinarga ibagas Jesus Tuhan. Age nasiam bapa inang na maposo, hita na boi martumpu piga-piga i tonga-tonga ni rumah panumbahanta bani ombas on. Hata ni Naibata tarsurat ma ai bani Evangelium ni Lukas. Lukas bindu 4 ayat 31 das hubani 37. Lukas bindu 4 ayat 31 das hubani 37. Hubasa ma hata ni Naibata hu tongah-tongah tariap. Sonon ma isuratkon hata ai ijai. Lukas 4 ayat 31 das hubani 37. Ipamalum sada halak na setanon i Kapernaum. Jadi tuad ma ia hu Kapernaum, ai ma sada huta i Galilea, anjaha iajari ma sidea sanggah ari Sabat. Jadi longang ma sidea pasal pangajarionni ai. Ai marhidorat do hatani ai. Anjaha adong do i parguruan ai sada halak partonduy setan na mabutak. Gogoh-gogoh do ia mardilo-dilo. Ham Jesus na hun Nasaret, ai roh do Ham sihol mangagou hanami? Hubotoh do atap ise Ham, ai ma na pansing ni Naibata. Tapi isorgang Jesus ma ia, nini ma, sip anjaha luar ma humbani. Jadi isampakkon setan ai ma ia hu tongah-tongah anjaha luar ma ia humbani. Tapi seng mahua ia ibahen. Jadi longang ma uhur ni sidea ganupan. Anjaha nini sidea ma samah sidea: Hata na sonaha do on? Ipaksa do tonduy na mabutak marhitei kuasa ampa gogoh, gabe mandarat do. Jadi sar ma baritani ai bani ganup ianan bani nagori na inggot hujai. Ai ma hata ni Naibata, Bapa Inang. Selamat ma lobei hubai nasiam na opat. Domma boi nasiam masuk bani masa purna bakti. Andohar songon tonggo nasiam ai homa. Lang pitah samas pakon sintua ni uhurnami. Hanami pandita on pe sai songon nasiam ma homa. Lang ai do, Pandita? Anggo pandita on be nongkan ai husungkun, anggo au namin omas ni ai do pakon ulos ni ai nini. Halo. Malas ma uhur, tarima kasih da bani nasiam PHMJ mangkobaskon haganup isi ni uhur ni kurianta. Tarbere, tarbahen. Jadi anggo pandita Oberlin on pe uli pindah hunjon, opat kali lompit hunjai. Sidong modal ni pensiun ma. Lang ganupan halak das pensiun, lang ai do. Ai pe pasu-pasu do ai. Nongkan ai huidah keluarga ni Bapa Sintua Riden pakon dua pahompu mandoding. Ya, itu mang pe dah kam do matamba dah kam dah. On na taridah pe on, na lape taridah humbani Naibata, banggalan ope on. Ai ma singku nongkan ai, ibasa sekretaris jemaat, otik turi-turian pasal pangidangion nasiam. Bohat nari ai na lang iceritahon ai. Ongga do au ihata-hatai. Lang ai do. Ongga do parinangon nami lemas halani adong sada inang mangkritik hanami. Ai salah sipata parhorja ni kuria, gogoh do anggo samas pakon sintua on. Tapi anggo keluarga boi do tungkleh halani hurpit, hurang vitamin. Jadi lang icaritahon ai. Adong nongkan ai panorang bai nasiam na opat mangampu. Otik pe lang homa nasiam marsuratkon mangkatahon na sonai ai. Puji Tuhan. Ai anggo lang anggo ietong-etong ra do bahat na pabolitkon uhur da. Tuhan, ipalar Ham au nimu, ipake Ham au nimu, hape na laho sihata-hataon ni jolma. Ai pe dah kam da, boi do mambahen sipata martinggili rumah tangga ni parhorja i rumah. Ai ham sip da saham age do maihatai halak ai. Nini pasanganta on, roh homa niombah. Ai mase sip da saham bapa. Udah kulihat cara mereka itu nggak adil itu. Tapi ai ma gat ni anggo na niminakan ni Jesus, borit pe hutaro ni jon. Ai ma seng ibalas hita na hurang ni halak, mangurangi pasu-pasu do ai banta, inang bapa. Karena itu terima kasih saninari, hanami pe sai songon nasiam ma homa. Das ma hanami. Tapi ongga do hutangar halak na pensiun songon homa. Ai au pe so lang homa hutangar ai. Pas homa hanami pandita on. Halani martading hata homa somal do ai. Ijin ibana marsahap songon na megah do uhur. Tapi ending ni kalimat ni on lang marosuh au. Ai ma homa tak naha dauan mulai pertama das hubani pensiun i huta lalap ni. Yah, ai pe homa das sedih do homa. Dong do na sonai. Jadi anggo songon hita holi pandita ongga ma i kota, malas uhur. Soal pangujung ini holi huta hita malas uhur. Gini-gini udah pernah di kota ningon contoh ni. Tapi kan lang ai tambar ai. Tambar ai anggo ibere Naibata sehat. Ase anggo au do ningku sanggah i huta au mangidangi. 7 taon au ijon malas ni uhurhu. Lang ongga au boritan ningku. Yuh, komai pasu-pasu ni Tuhan ai. Hape lajang do diri. Mangan Indomie do tong. Hape lang boritan. Lang binoto holi. Tapi na sihol sobutonku, sonai ma hita on. Ai lang pe ra nasiam na opat marhorja da. Tarmurmur do goran ni Jesus on. Mulut kita ini diam, Bapa Inang, tidak mau menyebut nama Yesus, sudah populer nama Kristus itu. Itu sebabnya tidak ada orang dapat berkata, "Tuan, i do ra ahu mambere diringku mangidangi." Sali nari, lang adong gunani hanami na dua on sebagai pandita hanami, kalau kami mengandalkan pikiran kami, tanpa diri kami, nama Kristus itu sudah luar biasa, Inang Bapa. Ai agat di hita on. Begitulah Jesus di era itu. Jadi adong do dua tong pusat pangidangan ni Tuhanta na tarmurmur ibagas Bibel. Anggo lang i Kapernaum, i Betania. Jadi berlawanan arah do. Tapi anggo idah hita ijon, ternyata boi bana patorangkon isi ni na tarsurat ai, domma megah tumang halak. Holan i boi ipatorang bana. Bayangkon nasiam, santabi, ahu hudingat pe ai. Adong do gurungku sanggah sekolah dasar, ahu ronsi sonari lang lupa. Bapa ai, Bapa LP. On ma guru na paling matua i SD Negeri 2 i Raya sapari. Lang lupa ahu ai. Sabar mangajari halak. Ai seng adong dah ham da sapari PAUD pakon TK. Mintor mallabak, asi ma, sosok, pamasuk. Hape ahu sapari kan gumol do ahu, pondok tapi mombur. Wasi sapari ahu laho SD dah ham, otik nari ma 8 taon halani pondok ni. Sedih pangap, tapi anggo gurungkon dah ham hudingat do torus on. Lang ongga santabi lang marbaju sitolu suku ai do tong. Dob konsi ai martanco do tong. Martanco. Jadi anggo 10 meter pe bana ma taranggoh. Jadi doh ham sabar mangajari on a, on, on. Jadi sapari kan sonai do anggo lang Pak Budi, Pak Iwan, lang ai dasa sapari. Jadi ijai ma hudingat bana mangajari rosuh tumang. Tapi dong do ma gurungku homa sanggah SMP homa, ngeri huahapkon. Rosuh tumang asal mangajar pempek. Ain, atau nasiam butir-butir Pancasila. Majongjong kawan taon laho mangkatahon ai. Ai soh ma ho, soh ma ho, sibabah min nini. Ai laho gat iogos ko ipon min ni, ahu dingat do ai. Ah, gorsing ma do ipon, ini do ipon di ompungmu. Dong do ma guru na sonon. Jadi anggo dong warnani hape, podas do terkenal. Aha ma diingat ham humbani guru hage nini halak, balobas ni ganjang nini. Diingat halak, aha ma diingat ham humbani almarhum Bapa Herdin Sinaga nini. Itarik tong on. Jadi memang dah ham anggo dong hape warna, boi do diingat halak. Na salah pe hape, boi do diingat halak. Jesus on bicara tentang bagaimana dia mengurai perkataan Allah. Boi halak na roh ijai. Ai sidonani on. On pe ongga homa huidah. On pe ongga dapot ahu sonon. Halani jenges ni ma ai. Jadi memang masih jenges Tuhan on. Lang halani soal aspek pengetahuan hansa hape. Ternyata mambaen tarmurmur Tuhan on, lang soal halani sipaluah ia. Aha na isahapkon, on do homa na ihorjahon. Ase nasiam na pensiun on hati-hati. Ulang holi sada panorang isuruh PHMJ martonggo. Ba pensiun nini homa. Lang boi sonai. Lobih ni martonggo pe boi songon hata ni panditanta nongkan. Struktur boi maronti. Tapi fungsional ronsi ujung ni goluh. Sondia do Jesus on? Iurai bana. Jadi mulai ma halak homa. Istilahni anggo ipake hita sipanganon ondi. Gap dehdehan ma halak. Orang sudah mulai ngilir melihat ajaran itu. Anggo ibagas sipanganon ai ge, enak mando pangidah. Lalu tidak berapa lama ternyata i TKP ai, i tempat kejadian peristiwa on, adong hape halak na setan. Lalu Tuhan dengan wibawanya boi mambaen, aha do goranni, malum halak na setan on. Bapa Inang, ternyata itu bukan informasi baru. Lang ongga hape sibolis Marosuh dohor pakon Tuhan, itu sudah terjadi sejak lama. Lang hape hatahonon ma lobei warna baru ai. Tidak pernah iblis senang berada pada satu ruangan dengan Kristus. Halani ai do bahat do halak lang marosuh anggo makin dalam ai ma cintamu bani Jesus ibagas goluh on. Jadi ibagas rumah tangga pe boi do sonai. Inang makin cinta pada Tuhan, tapi bapa boi do lang. Sehingga terjadi kadang-kadang aha do goranni, songon pandangan na berbeda. Siapa yang lebih kuat? Harus berani do hita inang bapa mangkatahon, Jesusku itu jauh lebih hebat daripada apapun. Jadi nasiam inang pakon bapa, dob huidah age ambilan on, muncul do bangku sada prinsip sonon. Sebenarnya tidak ada alasan orang Kristen gabe halak na kesurupan ibagas goluh on. Anggo memang marianan ibagas Jesus do ia. Makanya yang saya takutkan, yang penting adalah sonon. Gati halak mangaku, ibagas uhurhu do Jesus ai, Pandita. Tapi sungkun-sungkun banta, ibagas uhur ni Jesus ai do hita? Ia tong hita Jesus ibagas hita. Hape isungkun Jesus ai, otik pe lang dong hita ibagas Ia. Karena itu saya bilang tadi, lang adong sasintongni alasan halak Kristen on boi kesurupan. Ai ma ke, halani manangar goran ni Jesus pe sibolis on domma mabiar. Anggo idah nasiam dialog ai. Ise do nini Jesus ai? Na mapansing ai. Hita, simada hita ge, yang memiliki kita adalah Kristus itu. Karena itu mendengar nama Jesus pun, kalau dia tahu, anggo sibolis ai mambotoh, tongon-tongon do ibagas Jesus kam, nggak berani dia macam-macam bamu. Tapi halani ibotoh do, ya penampilan do beda, dos do kelas nami nini. Kada do mambaen ra sibolis mangganggu hita. Maka saya katakan adalah lebih mendalam ma baen ham cintamu, haporsayaonmu bani Jesus ai. Ase anggo itemuhon sonari, adong naborit, adong tonduy biar banta, mase lang ipindo hita Tuhan ai paluahkon ai humbanta? Mase sangsi ham mandilo manggoran-goran ni Jesus ai, Tuhan, pamalum Ham au, paluah Ham au humbani ai haganupan. Lang porlu hita mabiar, lang porlu hita sangsi. Ulang pala songon na ragu hita laho mangkatahon ai, bere hita ma wewenang ni Tuhan ai. Ase ningku nongkan ai, age pe lang parhorja ni kuria ham, age pe lang manjalo tohonan ope ham, atap lang ongga ham gabe panitia ni horja-horja gerejawi, santabi inang bapa, jika terjadi kasus anggo dong halak na kesurupan, ulang mintor ipindahi ham, ija do sintua nami, ija do pandita nami, halani milik ni Jesus do ham, ham pe boi do parlobei manonggohon. Ai boi do homa da pandita pe, anggo lang ibere Naibata tonduy ai bani, boi do lang malum na itonggohon. Tapi mulak hubani nongkan ai, lang adong ruang na boi pasadahon hita pakon sibolis. Ase anggo sada ope hita pakon sibolis, nini uhurhu, hita ai pe lawan ni Kristus ai do. Tapi anggo domma boi hita mamisahkon dirinta humbani pengaruh-pengaruh ni sibolis ai, ijon do nini uhur nami, lambin tangkas ma hita, ai ma Naibata simada hita. Nasiam na opat secara administrasi domma lulus nasiam. Tapi anggo secara horja, ya ra do dah ham do dong homa merah-merahni. Lang ganupan homa mintor ualuh. Lang binoto ai. Boi do lang ididah jolma, tapi ididah Naibata. Ase anggo au isungkun sonari, isungkun Tuhan misalnya au. Pandita, huja do ho nini. Ham ma Tuhan ningku, lang berani ope mangkatahon hu sorga. Halani hudingat diringku. Tapi hubotoh do paridop ni uhur Naibata na boi mangkaholongi au. Ase hubanta ganupan nasiam kuria ni Tuhan, margogoh do Naibata ai. Halani ai ulang pala ipasaor pakon hata-hata na legan. Hata ni Jesus na gok kuasa ni topikta. Berarti na gok kuasa do hata ni Jesus. Ase lang pitah jolma na longang. Sibolis pe hape boi do mabiar. Jadi on ma baen ham gabe bohal mangurupi uhur age pingkiranta on. Ase ulang aha, ulang gap halani banggal ni problem on sonari. Soh sonari problema ibagas dirinta. Pandita, au modom pe lang tarbaen au da malam da. Lalap do songon na bulis huahapkon. Pandita, au dah ham da pantang, hutangar lah dah ham homa sonon, mintor payah ma au modom. Na gakkon halani lansia, hape ra do lang. Halani ai bere ham Jesus ai laho mangusir haganup. Atau ham lah be Tuhan ai, Tuhan, halani hubotoh do, age pe sonaha bagas ni hahuranganku, banggal ni uhurmu ai do na porlu bangku. Jadi bere hita ma Tuhan ai pamalumhon. Boi do, lang tahan na borit ai homa anggo domma Tuhan manuruh ai maningon kaluar banta. Tapi ulang ham lupa, boi do homa na borit ai ipaturut Tuhan dong bamu, laho mangajari ham ase lambin marondos bani Tuhan. Ulang homa keputusan ni Tuhan hita mempengaruhi. Ase boi do ibere Naibata banta bahat kepahitan, ase botoh hita manghargahon apa itu rasa manis. Bayangkon nasiam ge halak na sehat, ai sipata lang sai pardiatei da. Roh hu rumah borngin maridi, maridi. Hape domma ipasingat, baen ham paridianmu, lang mau tau. Coba bayangkon ham ge. Begitu hita boritan, ijai do kadang-kadang harga banta na ginoran sehat. Halani ai ni uhurhu nasiam pe, ge hita kuria na hinarga ibagas Jesus Tuhan. Halani Tuhanta do mapatuduhkon siapa Dia, wibawa apa yang Dia punya, apalagi yang membuat kita takut. Ra tongon selaku jolma, dong do bulinsah pakon biar ai. Tapi bere hita ma, ase dihut Tuhanta mangurupi hita, padaratkon haganupan ai, na boi mangganggu, na boi mambaen marseda dirinta, mambaen lang marmalas ni uhur hita, bere hita bani Naibata, 100% bere hita bani Tuhan. Ase dihut Ia terlibat bani haganupan hal na boi mamusoki uhur, na boi mamusoki pingkiranta. Ya, nini uhurhu on hal sada na porlu. Adong sada panjait i Siantar. Lalu saat kami pernah bicara, roh hujai pakon sintua, adong sada sintuaku sanggah au i daerah Sinasih. Nini bana sonon, "O bapa sintua," nini sintuakkon. "Ai taon sadia ma ham dah ham na manjait on?" nini. "Waroh homa sintua, taon mega uhurni." "Au dah ham dah humbani sada mesin jait do," nini. Hape sonari domma maranggota. Maranggota sintuatta on. Modalnya satu mesin jahit. Jai roh ma homa sintuakkon homa use. "Jai piga ma salana dah ham na dob ijait ham?" nini. Ia bingung ma sintua on, lang tardatasi be. "Ah, au lang hudingat be bapa sintua," nini. "Tapi bayangkon ham ma sanggah sada au hinan, sonari domma piga karyawan. Ra ma lang taretong au, anggo hinan par-Siantar on dasa na manompah hujon. Tapi sekarang sudah ada kabupaten kota yang lain," nini. Apalagi jas-jas Simalungun ai ge. Jadi mo bahat halak na manompah. "Jadi anggo ietong hita ma dah ham salana ai, piga ma ijait ham?" "Au lang taretong au," nini. "Mahua ai dah ham?" nini. "Lang dah ham. Anggo lai baen hita ma andai-andai," nini. "Nah, anggo domma dong 2000 barang 3000 na ijait ham," nini. "Ra ma ge dah ham," nini ai ma sintua tukang jait on. "Ase ulang rusak pingkiranmu," nini. "Hubere ma lah balos. Anggo 2000 barang 3000 na dob ijait ham," nini, "sada pe lang ai calanangku," nini sintua on. Aluh. Ulang holi dong 2000 na madear, sada pe lang hami bagas ai. "Nai ma lah dah ham, anggo sonai do. Nai naha ma," nini, "ase dong calanangku dah ham. Jait ham ma calanangku," nini. Jadi, sipata memang huidah gaya ni jolma marsahap hape. Ia boi do sonai. Halani ai ni uhurhu, halani milik ni Jesus do ham. Anggo lingot ham ibagas Jesus, lang. Age ija ham, ijai do Ia mangkasomani ham. Age lang tangis barang tangis ham bani goluhmu, ijai do Tuhan laho manomu-nomu goluhmu. Halani ai bere ham hata ni Tuhan ai. Tapi songon hata na gati huhatahon, sonari on domma bahat mangkapindah. Domma bahat pindah hata ni Tuhan hun rumah hu kuburan. I kuburan sonari ganupan hata-hata ni Tuhan mando ganupan. Wah, au anggo do huidah kuburan i samping kuburan ni amangku. Lalu, au do, aha do nini, Pilippi ai. Seng adong na das nini ipokon na legan ai. Hubani bapa anggo lang marhiteihon ise. Ah, ulang dong do ai. Tai boi do i lambung firman ai, dong tongko manggalan ai. Jadi ja do na huidah hujai, galan on do atap hata on. Jadi sonari, santabi nasiam, sedo na ulang da. Ulang koli, dob konsi santabi matei do hita. Baru dong hata ni Tuhan banta. Ai sonari on aneh-aneh do jolma huidah. Halak na lang manggoluh bani Jesus pe bukan bermaksud menghakimi. Anggo matei on dong duitni, ai boi do ipamasuk barita hamateanni on hu bagas ambilan pakon barita da. Dong ko ijai baen ko ma doding kesukaan nini. Ah, i sipata tongon do na i on ni uhurhu. Jadi lang hal aneh be bangku ai be. Au sandiri do bahat mangidah na sonai ai. Rekayasa iman yang seperti itu. Ai sedo ai na iporluhon Tuhan da. Makanya saya pernah katakan, anggo lang tarpajongjong hita kuburan ni orang tuanta, lang tarbaen hita tugu barang semen-semen di kuburan ni orang tuanta, saya berani jamin, jika tiba waktunya hari kedatangan Kristus yang kedua kali itu, ibotoh Tuhan do na ija on na tongon pakon na lang tongon. Ase sanggah manggoluh do hita porlu dohor bani hata ni Tuhan ai. Botul-botul hita menghidupi firman Tuhan ai. Age pe sipata ra do gabe rugi ham. Ai boi do rugi ham da anggo makin dohor bani Tuhan. Rugi secara perhitungan dunia. Rugi secara aturan main dunia. Tapi secara aturan main dalam Yesus, ni uhurhu itulah identitas kita. Lang ra hita memisahkon firman Tuhan ai humbanta. Tanda ni hita ibagas Tuhan, maningon otoritas ni firman ai do menguasai hita. Lang boi lang dah kam. Kupala lang hape marlaku firman Tuhan ai banta, nini uhurhu. Sangsi ope au. Hona tapi lang das, das tapi lang hona. Dong do istilah ai tene. Kena tapi tak sampai, sampai tapi tak kena. Ulang sonai ni uhurhu. Botul-botul ma. Ase Kristus ibagas uhurta, tapi hita pe domma ibagas Kristus ai. Anggo isungkun Tuhan ai, domma ibagas uhurni hita. Sai sonai ma ni uhurnami, halani ai hubaen nasiam na opat orang tua nami. Salinari selamat ma. Lape sadia na ibere jemaat sadari on, pakon na laho ibere Naibata bani nasiam. Ai ma ni uhurnami pangarapan mambaen sonang hita haganupan. Pandita tahun 88 nini sintua Riden, adong nongkan sintua Amden tahun 87 tene. Ia anggo ietong-etong tongon ai da. Lalu SK nami pe lo pandita lang ongga marlampiran nini. Tapi ni uhurhu lang ongga susah nasiam kan? Lang ongga susah nasiam. Sonai ma cara ni Tuhan. Ase hubaen nasiam sekjen sonari, bendahara, bapa rumbo, porhanger, ulang mabiar, bujur-bujur. Asa roh pandita hujon bere mangan. Ulang ragu-ragu nasiam, jangan pelit-pelit kali lah. Sali-sali roh hujon pandita. Begitu amen, amen, mintor mangguas kam mulak. Songkam ma jolma sisibukan i tanoh on. Sedangkan ali sadikin sapari lang sonai. Jadi hubaen nasiam PHMJ na sonari. Asa roh pandita servis. Ai ma ge, servis aha pandita? Tidak harus dengan barang mewah. Sesibuk apapun nasiam, sempatkanlah waktu 5 atau 6 menit untuk berbicara. Mana tahu ada sesuatu yang perlu kita doakan. Enggo soal mangan ai do hanjop pe nai boi, tuk nari hanai mambayar. Hita mambayar, bos. Ingat kata-katakon, kita membayar bentar lagi bagi dua, bagi dua. Ai pala pakon ai do. Anggo lang ra ham marsibere halak. Ai aha do na dong bamu in? Jangan-jangan ianggap ham do in ganup bamu. Halani ham, lang halani ia. Aha, ulang marosuh au sonai lo. Alo. Ongga do huurus usaha dagang, UD, hu kantor aha do goranni ai, perindustrian kabupaten. Ai aha do dah ham goran ni UD-mu on ningku. Mase porlu UD, halani UD adalah syarat untuk berhubungan dengan bank. Aha do goran ni UD ni ham on ningku. Adong tolu ibaen bana, ude parsiding-siding. Mase ningku, bapa on didah kam marosuh marsiding nini. Gara-gara ai ra do kan martinggil pakon inang sapari. Na paduahon aha? Ude halani ham. Tapi dah kam. Na patoluhon on do baen ni uhurhu tongon pangakuanni ai. Ude, ia do. Mase pala sangsi ham. Ningku nongkan ai, halak Kristen dah kam. Lang pala mangelak. Ulang mangelak. Halo, anggo dong hatahon dong, anggo lang ulang hatahon lang. Ongku idah sonari on bani corona on, haganup do marlomba susah. Ya susah ma hita holi dah. Ai anggo ai lang pala isungkun hita on, ai ise gat ni na lang hona. Halak na mar-TKD, ipatugah do hubangku, pandita, TKD nami dah kami potong do dah. Au sip dah sau dah. Halani sanggah ijalo bana lang ibere bangku. Halo, ni uhurhu. Ulang ganup konsi moru TKD-mu baru marcerita. Mase sanggah manjalo ham lang ra marsahap ham. Ai adil do ai ni uhurmu. Pinggol on da seng na laho manangar-nangar holsohmu asa pinggol ni jolma. Ada kalanya telinga orang mendengar sesuatu yang baik dari dirimu. Ai anggo jujur hita, ise gat ni dunia on na lang targanggu halani covid on? Lang ai do. Targanggu do ganupan on. Tapi ningku halani Tuhanta na totap do ai, Alfa pakon Omega, awal sampai pada akhirnya. Kenapa kita justru lebih membiarkan ketakutan kita daripada pengharapan kita? Ase ni uhurhu, halak na setan on ipamalum Tuhan i Kapernaum on. Ini bukan hanya cerita lama, tapi cerita ini masih bersambung dalam diri kita. Ibagas goluhta on. Bukan soal sakit penyakit saja. Cemas, takut, dan segala macam ni. Boi do mambaen hita, ningku nongkan ai, lang tontang bani goluh on. Tapi datanglah pada Tuhan. Iblis pun tahu kalau kita di dalam Tuhan. Saya tidak mengatakan penganut teologi bahwa kalau kita milik Tuhan, semua beres. Saya pun tidak katakan begitu. Sebab milik Tuhan juga akan selalu ada banyak ujian demi ujian na boi berlangsung bani kehidupanta on. Tapi ayolah, karena Tuhan berkuasa, firman-Nya berkuasa, manggoluh ma hita bani firman ai. Anggo boi sada lah sadari basa hita firman ni Tuhan ai, nini uhurhu da, domma adong bohal banta, domma adong gogoh banta. Sesibuk apa, sesulit apa, atap seloja aha pe ham ibagas goluhmu, satu saja firman Tuhan itu setiap hari. Menurut saya itu berguna. Berguna do ai, inang bapa. Anggo ipasomal-somal hita ma mambasa mangkagoluhkon hata ni Tuhan, nini uhurhu lambin somal do hita ai. Jadi apa yang dikatakan oleh Alkitab, cerita tentang Allah, tentang Yesus, tentang Roh Kudus, itu belum usai. Lape salosei ai, inang bapa. Tuhan masih akan menyambungkan kisah baru itu. Dan kisah itu dapat terjadi dalam dirimu, dapat terjadi dalam diri rumah tanggamu. Anggo lang sonai, ya. Soh ma hita da be goluh on. Horja ihorjahon hita, tapi lalap ibagas gobir. Ai ise lang mabiar. Saya sendiri orang yang takut juga soal corona on. Tapi anggo mangidangi ma nini, maaf inang bapa, saya bukan patengtengan. Lang ongga mabiar au anggo domma soal mangidangi nini. Tapi anggo laho martumpu-tumpu tumang, ai ra do huhindari. Age na aha pandilo nasiam pe hae ijon. Guluk, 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 nasiam lang bangku. Mase, kalau tidak ada sesuatu yang urgen di sana. Tapi anggo mangidangi, lang boi soh hanami da, pandita on lang boi soh da. Ulang homa, ya corona do lang, lang boi soh hita, age hita parhorja on. Naha dah kam anggo dokah nari pe corona on. Ise botoh-botoh on. Tapi nini uhurhu selaku milik Tuhan, halani berkuasa do Tuhan, selain menjaga protokol kesehatan, marilah kita marondos hu Bani. Tarmurmur ma goran ni Tuhan. Sudah banyak sekarang, inang bapa, orang yang merasakan dampak hidup bersama Yesus. Nini uhurhu ham pe domma ongga mangahapkon ai. Tolong suratkon ham ma ibagas dirimu. Kalau orang bertanya, anggo malaikat manungkun sada panorang bamu, siapa Yesus itu? Berikanlah jawaban dari banyaknya aneka pengalamanmu. Di saat begini, tapi Tuhan melakukan ini. Di saat kami keluarga mengalami ini, tapi Tuhan melakukan ini. Sudah banyak orang mambere balos na sonai ai. Adong do waktuni, au pakon ham, harus memberi jawab soal itu. Halani ai ulang sangsi nasiam. Pos uhurta, Dia yang berkuasa di Kapernaum itu akan berkuasa juga di Jemaat Khusus Cijantung on. Berkuasa do i rumahmu sonari. Lang pala sangsi hita i. Ase dah kamang go Jesus on. Paima hututup ambilan on. Lang ga sangsi hita, tarmurmur on dah kam dah. Anggo laho ham dah kam santabi, seng mabanding-bandingkon ahu ai. Anggo laho ham hu Afrika dah kam dah. Isungkun ham halak Afrika ai. Itandai ham do Sarudin? Siapa itu nini? Ah, itu Yos Pansela ini. Ise do ai nini. Belum tentu dikenal dah kam dah. Tapi anggo goran ni Jesus ai dah kam dah. Age hu huta ni bendahara on Silingkit kam, tandai halak ma i. Age laho ham hu desa na ualuh, ibotoh halak ma i si Jesus ai. Itu sebabnya dilarang orang yang terkenal menyombongkan dirinya. Sebab Kristus Mesias itu pun yang dikenal oleh siapa pun tidak mau menyombongkan dirinya. Anti kesombongan do Jesus na populer ai. Halani ai, hita pe ni uhurhu selaku milik Tuhan, lawanlah setiap hal yang dapat mengurangi hakristenonta on. Tapi bere hita ma gizi ni rohaninta on, supaya lewat kita orang pun bisa merasakan sonang ni na manggoluh ibagas Jesus. Songon doding ai. Borit pe hutaron ijon, sonang do uhurhu, lang ai do nini. Sakit pun aku bisa melewatinya. Mungkin saat sakit engkau tidak bisa menikmati hidup sebagaimana hidup normal orang lain. Tapi kenapa hidup itu bisa terlewati? Kadang-kadang kita baru sadar, oh, Tuhanku tidak pernah tidak berkarya, Dia selalu. Always do Tuhanta ai, totap do ai, tongtong do ai. Halani ai aha na ba sonari mambahen songon na gonjang holsohmu. Anggo santabi hupake istilah ai i huta. Anggo songon na siok-siok kam sonari mamindahi indung ai. Seperti anak ayam mencari induk itu. Datanglah pada Tuhan. Dia terbuka untuk manangar atap aha pe hatamu. Sirsir do Ia mambalosi age aha pe na sihol hatahononmu. Tapi ningku ulang iparseda hita, waktu ni Tuhan ai itu adalah waktu yang terbaik dan terindah di dalam hidupmu. Ya, ongga huidah i Tangerang. Ipasu-pasu sada garama pakon sada anak boru. Gabe sada rumah tangga na baru. Marbeda suku. Marbeda hasomalan. Artini suku on suka begini, suku on suka begini. Tapi sanggah husungkun, ai naha do nasiam boi marjodoh, bingung do ahu ningku. Age pe huboto do cara Tuhan selalu berbeda. Varian do cara ni Tuhan, lang sada. Itulah pendeta, dulu suamiku ini sering kami ketemu di tempat game online ini. Lo boi do hape halak marjodoh i game online. Lang hape sai halani roh amboruni patandahon bakku. Kan bahat do sonai. Roh dah kam mangkelani, ra do ho jadi parumaenku, adong bah paramanku. Nggak selalu mesti begitu jalur perjodohan orang. Lo, halak na sama-sama ketinggalan pesawat pe ongga do pajumpa, jadi boi do marjodoh. Halak na sama-sama irawat i rumah sakit pe boi do marjodoh. Ai ma ragam ni goluh on. Halani ai jangan menuntut Tuhan, ikutilah seperti versiku. No. Tuhan itu jauh lebih tahu cara apa yang harus Dia berikan untuk kita. Halani ai maju hita ganupan. On ma do anak ni kuriata on ganupan parmultimedia on. Loja do lakon dah. Udah pernah kalian diomongin jemaat? Udah kan? Ya, tarokkon. Ya. Karena ada sonai ni halak. Tapi anggo Tuhan mangkatahon, jangan mundur ya dah. Marlon, kawan-kawan semua, staf, jangan mundur. Anggo lang adong da sonari santabi multimedia on, bahat do gereja sonari dah kam da mambaen mesbah sandiri ma i rumah. Lang ai do. Paksa muse pandita tiap minggu mangirim ma pas songon tata ibadah memasuki awal tahun. Ada itu ya kalau di rumah, 31 Desember ke 1 Januari. Ada itu. Tapi halani dong streaming na ibaen kawan-kawan multimedia on, unit pelayanan on. Saya pikir begitulah dulu be. Domma luar biasa halojaon ni halak on. Harus bangun setiap ini jam. Kemudian mereka harus rapat. Nanti sesudah selesai ibadah kita, mereka masih mencek lagi apa kekurangan kita. Lucuni asal isungkun porhanger tong homa, au urangan dong tong. Oh, ai ma hua sali-sali ro ma hita babah taon. Botoh kita di Rome, kalau sekali-sekali perlulah direm mulut kita. Tidak selalu kita setiap minggu harus ada sesuatu yang menyakitkan orang lain. Nah, anggo ai hari terakhir banta. Apa kalimat terakhir waktu hidup? Hape menyakiti orang na legan. Kan saya sudah pernah bilang itu. Sama anak-anak muda, jangan selalu bilang asal bai goluh on, Ariel, Ariel, Ariel nini. Mangkatahon vokalisnya aha do ai? Noah. Hape mintor matei, Ariel nini. Waktu hari kebangkitan dibangkitkan, Ariel nini. Hape si Ariel pe domma laho nuraka. Ada apa denganmu nini? Kan bodoh sonai. Ni uhurhu enggak itu kita. Tularkanlah kalimat-kalimat positif supaya orang makin mau hidup pada Kristus. Ulang halani dua hali do hita sataon marminggu, songon hita sitongonan. Ni uhurhu ini harus kita ubah. Gaya martonggo pe ibagas rumah tangga, ibagas partonggoan ai siubahonta do ai. Halani rumahta do hita partonggoan, asi partonggoan. Tapi dalam do ibaen hita homa sipata, Tuhan, pasu-pasu Ham ma kuriamu, na song boi rap pakon hanami sadari on. Hape ada sabana partonggoan homa saluju. Kita kurangilah itu. Mari lebih perbanyak mansopotkon dosa bani Tuhan. Supaya wibawa Tuhan itu semakin nyata atas hidupmu. Karena itu jangan menuntut pada Tuhan secara berlebihan. Perbaiki permintaan, permohonan pada Tuhan. Boleh saja Tuhan mensensor permintaanmu. Sebab yang kau minta ini terlalu tidak cocok untukmu. Ai do ase ganup tonggo ni hita, iujungi do tong marhitei hata ai. Tetapi bukan kehendakku. Lang ai do, tapi harosuhmu ma na saut. Sonai ma ibagas goluhta on. Karena itu Tuhan berwibawa. Bagimu juga Tuhan itu berwibawa. Ulang mabiar, ulang ragu, berjalanlah terus. Kapan pembebasan dari segala belenggu kita, paturut kita, sebab Tuhan akan terus berkarya dihut do ai bamu pakon rumah tanggamu. Halani ai mulai ma martoruh ni uhur ma hita mangarapkon Tuhan. Mulai ma hita padohorhon dirinta bani Tuhan, anjaha biarkan Kristus ai marhitei wibawa ni hata ai mangkasomani, manogu-nogu hita bani pargoluhanta sonai. Sonari patar age das hubani ujungni. Huja pe anggo hanami pindah, pandita dong hanami. Ai so anggo pandita pindah, lang pala sai hu Matiltal. Pandita do tong. Tapi hatangku nongkan porhanger ulang lupa ham, anggo pindah pandita on, tolu hali lompit. Ya, ulang ham pe lupa ham ijin. Mau catat ijon ai porhanger. Ambah ni tonggo ni kuria, lang boi ma ai. Maksudku porlu do hita panaikkon imunta on. Ai aha gat ni ganupan on. Halani ai sonang ma hita, mangarap ma hita. Kita doakanlah unit multimedia ini. Sehat-sehatlah kalian semua, selamat mangidangi, tetap jaga kesehatan juga. Dan kalau ada kritik yang melukai hati kalian, udah bawa santai, ya. Jangan justru kalian lawan, ya. Tuhan akan lebih mengasihi orang yang hidup dalam standar firman-Nya. Sampai Maranatha, berjuanglah tetap menjadi saksi Tuhan. Tidak harus bicara seperti pendeta, tidak harus berkhotbah. Ada orang tidak pandai bercakap-cakap, tapi dia bisa melayani Tuhan jauh lebih hebat. Halani ai ni uhurhu, apa yang bisa kita berikan, kita lakukan, kita perbuat untuk Tuhan. Dan kalau Tuhan meminta kita sebagai alatnya untuk berkarya, mari melakukannya. Malas ma uhurta. Amin. Martonggo ma hita. Naibata Bapa ibagas Tuhan Jesus Kristus. Tarima kasih ma Tuhan. Sada pengalaman na banggal do nini uhurnami. Bahasa humbani naboru on sonari age na laho roh. Gogoh ni Kristus, gogoh na boi pasonangkon, mambahen mogah hanami bani goluh on. Peristiwa na masa i Kapernaum memberikan penanda bagi kami betapa berwibawanya firman Tuhan dan betapa gogoh do Ham Bapa laho manomu-nomu kehidupan nami. Ada orang yang kesetanan akhirnya dapat dipulihkan. Itu adalah karena perbuatan karunia Tuhan. Tuhan, jika kami memiliki banyak persoalan sonari dan kami rindu ingin dibebaskan, kami ingin lepas dari ikatan itu, Tuhan. Tapi anggo pori dong pe hata pangakuan nami, bahasa Tuhan tongtong do mangkasomani hanami. Pasu-pasu Ham ma kuriamu GKPS, Jemaat Khusus Cijantung on. Anggo bani sadari on Tuhan domma boi jongjong ompat orang tua nami. Halani domma boi sidea mangujungi horja ni sidea secara administrasi aturan mar-GKPS. Domma ijalo sidea sinata ni pimpinan sinode, malas ma tumang uhur nami. Sai lambin sehat ma haganup na hinaholongan nami on Tuhan. Sai lambin pasu-pasu Ham ma sidea haganupan. Sai lambin iahapkon sidea ma holong pakon idop ni uhurmu, age ibagas goluh ni keluarga, ibagas goluh mardiha-diha. Anjaha tongtong ma sidea sehat horas Tuhan, malas tumang uhur nami. Porini pe lang adong na boi ibahen pakon ibere GKPS, tapi Tuhan nami, Tuhan na manggoluh, tongtong do marpasu-pasu, lang olat ni goluh hasintuaon ni sidea, tapi das do age hubani sundut na laho roh pe, igoki Ham do pargoluhon ni sidea. Naibata Bapa ibagas Tuhan Jesus Kristus, pitah hubamu do hanami mangondoskon goluh ni kuriamu, goluh ni haganupan rumah tangga, dakdanak na maposo, bapa inang das hubani ganup orang tua nami na lansia, das dong na mabalu, haganupan Tuhan iondingi Ham do ibagas holongmu. Halani ai i tonga-tonga ni pargoluhon nami, i tonga-tonga ni na masa nuan bannami, hata ambilan bannami sadari on, sihol ma mambahen hanami paturutkon wibawa ni hatamu, ase sadokah manggoluh hanami dohor do hanami bani hata in. Ihorjahon hanami do hatamu, iparbuahkon hanami do Tuhan hatamu, anjaha seng ibahen hanami hatamu pitah sipasoya-soyaon ibagas goluh nami, sihol ni uhur nami homa, age hubani ganup ginompar nami pe hata na humbamu, botul-botul ma Bapa, mambere gogoh pangarapan i tonga-tonga ni haganupan. Na borit ma ai, age bahat ni bencana-bencana na masa, age kekecewaan-kekecewaan, age sitaronon pakon sitaronon, malas tumang uhur nami halani hatamu totap do manggoluh bannami. Haganup kuriamu na boi marulang tahun age bani bulan Januari on, pos uhur nami ipasu-pasu Ham sidea haganupan. Ise pe na marulang tahun atap partubuh age parrumah tanggaon, tambahkon Ham ma pasu-pasu na gokan dear marianan bani pargoluhon ni sidea. Ihaporsayai hanami Tuhan Jesus, Ham do simada goluh, halani ai ondos ma hubamu age pardalanan ni goluh ni sidea hu lobeian ni ari on. Sihol ma homa imasuki hanami bulan Februari, tapi nini uhur nami Tuhan, ulang banggalan biar pakon gobir nami, halani Ham do simada hanami, ase porsaya do hanami Bapa, lambin itumpaki Ham do age haganup horja ni pagori ni kuriamu Jemaat Khusus Cijantung on. Maidop ma Ham da Bapa, pos uhur nami pangkasomanionmu i tonga-tonga ni goluh sidea. Tongtong hanami martonggo ase lambin ibere Ham hamalumon na humbamu bani ganup age kuriamu ronsi keluarga nami ija pe haganup marianan. Tambahkon Ham ma hamalumon gogoh pangarapan bani Pandita Saripin Saragih, Nyonya Lukertina boru Girsang, Inang Rumianna Sidabariba, sintua nami sintua Riden Sipayung, Nyonya Rondina boru Damanik, Inang Deminar boru Tanjung, sintua Alderina Sumbayak, Inang Rosminta boru Purba, Nyonya Kartini Sinaga, Ruth Saragih, Nyonya Samas Martin Garing boru Sinaga, Samas nami Samas Rudi Setiawan Purba, sintua Jidin Sinaga, sintua Jan Riswan E. Simanjorang, keluarga Okvalius Munte, sintua Redwin Sitopu, Inang Sri Nugraheni Sitio, keluarga Samas Revani Silalahi, Bapa Ferdinson Sidabalok, Nyonya Alexander Purba, Nyonya sintua Doriah Manggaring, sintua Muden Damanik. Bapa, pos uhur nami, atap aha pe na masa bani sidea, atap halani naha pe na borit ni sidea on, ondos ma hubamu, anggo boi Ham paluahkon halak na setan on i Kapernaum, ipamalum Ham ma sidea on haganupan, atap ija pe sidea nuan irawat. Tuhan memberkati mereka, dan kami rindu biarlah dengan pemulihan mereka, maka keluarga juga akan semakin bersukacita ibagas Ham. Tuhan, pergumulan-pergumulan hidup, pergumulan ekonomi, dampak ni Covid-19 halani masa ope pandemi on. Tonggo nami, margogoh ma ganup kuriamu on. Tidak ada rumah tangga yang tidak membangun mesbah pakon harapan na manggoluh Bamu. Tuhan, kuatkan mereka supaya mereka terus dapat bersandar i tongah-tongah ni haganup dampak ni ai. Age na manorih horja, age na sulit mencari jodoh, age na terus menanti kehadiran, ai ma niombah ibagas rumah tangga, nini uhur nami, saguru Bamu ma haganupan, Tuhan. Pos uhur nami, ai ise pe lang hanami, tapi nini uhur nami, pitah mangajamhon Ham do hanami homa, ase boi ibagas gogoh pakon na humbamu. Martonggo do homa hanami age hubani Andre Tondang ase tambah bijak pakon mandiri bagas kehidupanni. Janah pos do uhur nami, Tuhan, Ham do homa na boi mamasu-masu, lambin patangkaskon idop pakon holong ni ateimu age i tongah-tongah ni sidea. Haganup parhorjamu tumpaki Ham, Tuhan. Haganup sama sintua, pengurus seksi pe pasu-pasu Ham. Sonai age orang tua nami PHMJ, na maningon homa mangkobaskon, mangkoordinir horja on. Nini uhur nami, tambahkon Ham ma semangat, gogoh, pangarapan bani sidea. Anjaha ulang adong na ibagas pandulean, anjaha sada sidea marsitungkolan, laho mamingkirhon pangidangion tang sidearan dompak kuriamu. Age hasoman-soman nami bani unit multimedia on. Tuhan, terima kasihlah kehadiran mereka memberikan warna, memberikan juga pengaruh na signifikan. Jemaat Khusus Cijantung boleh tetap dapat mengadakan streaming. Karena itu kami berdoa untuk mereka. Tuhan, tambahkanlah sukacita bagi mereka, kuatkan mereka, Tuhan. Dan jika ada hal-hal yang dapat melemahkan mereka, kami tolak di dalam nama Tuhan Yesus. Biarlah mereka boleh menjadi tim yang bersatu padu, saling membangun, saling menolong. Anjaha marsiurupan ma sidea. Hahurangan-hahurangan sai na dong do in, Tuhan. Tapi nini uhur nami, Bapa, anggo sada do age unit multimedia pakon kuriamu, hal-hal apa yang boleh kami perlukan, Tuhan akan topang dan perlengkapi. Ase bani keterbatasan ni sarana, alat-alat yang mereka punya, biarlah Tuhan boleh kuduskan dan boleh pakaikan itu menjadi alat Tuhan untuk melayani. Ai ma pangarapan nami, Tuhan, anggo bahat humbani lansia na lang boi ope tongon age roh hu tongah-tongah ni rumah panumbahan on halani na masa on, Ham ma mambere gogoh pangarapan bani sidea. Ulang adong na ibagas pandulean age pe moru gogoh, moru sipata homa langkah na boi tarbahen sidea ibagas pargoluhon on. Tarima kasih ma, Tuhan, malas ma uhur nami halani ibadah sadari on domma boi patangkaskon, domma das hubani ai ma masa emeritasi ompat age sintua na hinaholonganmu. Malas ma tumang uhur nami. Hadearon ni sidea usihan na marbanggal ma ai, anjaha dapat mendorong kami juga untuk mengambil itikad baik bahwa sepanjang hidup maka kami harus melayani. Hal-hal terbaik apa pun yang dapat kami lakukan, biarlah kami melakukannya dengan senang hati. Diberkatilah hanami na boi roh ijon, age bapa inang na maposo dakdanak, na lang boi rap pakon hanami, berkatilah mereka juga di rumah. Tambahkon Ham sukacita dan anak-anak sekolah minggu nami, kami terus berdoa untuk mereka, supaya saat mereka mengalami kebosanan pakon na legan, Tuhan terus dapat memberkati kehidupan ni sidea. Ronsi hanami na marugas ibadah ijon, biarlah kami juga akan semakin Engkau berkati. Dalam segala hal, nama Tuhan harus semakin dipermuliakan. Inilah harapan, inilah doa, inilah permohonan kami, na ipadas hanami bagas goran ni Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Nami, bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami, ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangagou. ma ipatugah hubanta aha na madear na hinarosuhkon ni Tuhan, ai ma mangkorjahon hasintongan ampa hapintoron. Jolom bani hata ni Tuhan sonai age martoruh ni uhur. Siusahahononmu ma mangkorjahon pandiloon na dob ondos bamu. Tenger ma uhurmu, ai ihasomani anjaha ipargogohi Naibata do ham mangkorjahon na madear. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Horas ma hubanta ganupan. Shalom. Horas hubanta ganupan. Tarima kasih ma na parlobei hubani orang tua nami na dihut ibagas sadari on markebaktian ibagas garejanta. Tuhan mamasu-masu nasiam orang tua nami na lansia tene. Halani memang kebaktianta sadari on ipungkah hubani lansia, tapi lang mangambati hubani hurianta na legan homa. Na paduahon, tarima kasih hubani hurianta na mangihuti kebaktian i rumah. Sonai age niombah nami, adik-adik nami, age orang tua na i rumah. Malas uhurta boi hita dihuti das bani panorang on, selama pandemi on ma acara kebaktian siganjangan tene. Tapi malas uhur nami, pasti dihut do nasiam tong ibagas ai. Patoluhkon, tarima kasih hubani panditanta, dua halak homa, malas uhur. Singak-singak ni hanami, ni hamai. Lam sisema hita hurianta hubani panditanta tene. Ya, tarima kasih. Ipasu-pasu Tuhan nasiam, age ija nasiam na melayani. Sonai age ronsi keluarga. Tarima kasih hubani orang tua nami na manjalohon purna bakti sadari on, age sonai pakon inang tene na dihut mangkasomani bapa, sintua nami ibagas panorang on. Pos do uhur nami memang sisei nasiam huban nami, podah nasiam huban nami, terlobih ma hanami, hami na maopat tene na manguluhon hurianta ibagas poso-poso ope, poso pemikiran, poso parbinotoan, poso dope ganup. Tapi hubani orang tua nami, ipasu-pasu ma nasiam, ase boi tong marpodah huban nami. Tarima kasih ma, sonai age hubani inang na mangkasomani bapa ibagas sadari on tene. Tarima kasih. Hu multimedia, tarima kasih homa. Tanpa nasiam memang kebaktianta domma ipadas panditanta nongkan ai. Mungkin nggak bisa berjalan sebagus inilah. Tapi berkat pelayanan nasiam, boi mardalan hurianta, semakin hari, semakin hari, semakin hari, tambah meningkat pelayananta. Panopon hubani organis pakon song leader seksi bapa tene. Tarima kasih hubani nasiam. Tambah marlajar ma hita ibagas pelayananta, ase boi hita layani hurianta ibagas na dear. Na terakhir, bani Minggu tanggal 7 minggu na roh, hita pamasa do pangapohon i bani hurianta hubani keluarga Wardi Purba marhiteihon live Zoom. Tapi keluarga ai hadir do tong ijon. Jadi arap uhur nami hubanta ganup, terlebih na i rumah na mandihuti kebaktian, asa masuk ma hita hu link na isediahon ni hurianta, ase boi hita riap pakon keluarga ai. Ai ma tugah-tugah humbannami. Tarima kasih ma hubanta ganupan. Selamat hari Minggu. Syalom. Jadi, hu lobei ma nasiam partugas. Ase isalam hurianta, janah adong do isediahon hurianta snack i lobei ai tene. Dob konsi hita marsisalaman. Iya, sekalian orang tua nami pakon keluarga ma ra tene, pakon inang, i lobei on ma, i lobei on. Iya, asa isalami huria na roh sadari on. Pakon inang, pakon inang. Iya. Iya, informasi humbani multimedia, mohon maaf hubani jemaat na i rumah, nongkan anggo adong gangguan, tene gangguan jaringan. Ai ma laporan, tene kesalahan bukan pada multimedia, tapi memang adong gangguan jaringan, jadi pas-pas Tuhan ma, aha na boi dapot hita sadari on. Terima kasih ma.